na dress, pwede siya sa small to med kwelyo. Medium on tag, pwede sa small to med kwelyo. Carry sa small to med kwelyo, small to med kwelyo. Kwelyo 99. Si Maricar, lock. Yung isa lang ang lock. Isang normal, isang lock. Tapos lock Jenna Polka. Small na dress, mine eyelet. Small size, hindi stretchy. Eyelet ang code. Next tayo, medium to large, pabakuna style. Code bakuna, med to large bakuna. Code bakuna. Cuello Sancha. Aileen Sancha Cuello. Casey Eyelet. Small to medium dress, diamond. Small to med, diamond. Mine, diamond. Small to med floral. Nalalaki yan. Small to med floral. Jones, New York. XL stripes. Code na lang XL stripes. Stripes XL. Maricel Amba. Maricel Diamond. Lock po ni Yakapin. Lock Lisa Yakapin dito. Lock Lisa Yakapin. Old Navy XL dress. Mocha XL. Old Navy Mocha XL. Mocha XL. Lock po ni Jenna Umlas. Lock Jenna. Lock Jenna. Shy Shy 99. Shy Shy 99. Ang ganda ng dress. May pa parang fairy dress dito. Ang ganda, super social. Ang ganda ng mga gantong dress. May mga ruffles. Nakaka-social. Nakaka-social yung mga ganyang dress. Ang ganda. Medium. Medium size ruffles. Pang fashionista. Medium size ruffles. Pang fashionista. Medium size ruffles. Pang fashionista. Maricar Cedeño. Ay, hindi. Casey San 99. Casey. Yan, Nufa. Lak Nufa. Lak Nufa. Yan. New York Company. New York Company, small to med eyelet. Top na ata siya, guys, top. May nahalo na top. Eyelet, small to med. Nahalo na top. Ano siya, top? The limited ang brand. Limited yung code. Limited ang brand niya. Size nito. Ano siya?
Lock po ni Yan Nufa. Lock Nufa. Ay, ang ganda nito. Small to medium, pa-code na lang dito ng Coelho. Small to med Coelho. Small to med Coelho. Small, ang ganda guys. Hindi lang makita, medyo madilim sa camera ata. Pero ang ganda. Or kita naman ba? Coelho, ang ganda ng, sana makita nyo siya in person kasi ang ganda niya. Coelho, small to med Coelho. Yung quality niya, sobrang ganda kasi US. Quality na quality siya kasi galing US. Coelho, small to med Coelho, galing pa sa US. Coelho, small to med Coelho. Sana makita niyo yung quality niya. Alu, lock po ni Alu J. Ay, ang ganda guys. Maxi dress pa siya. Lock Alu, 1 to 3, lock Alu J. Maxi dress pala siya. Medium na dress. Code ako pink. Medium size pink. 99 pink. Medium size pink. 99 pink. Thank you, Sissy Alu. Code pink. 99 pink. Parang malaki. Sobrang ganda ng dress na to. Small lang ata siya guys eh. Yan yung pa-atake. Small na dress. Ay, hindi, medium na to. Mine, Josa, medium size. Not stretchy, Josa med. Ayan, pa-X yung likod. Josa medium. Josa medium, Josa medium. Tingnan nyo, bagong-bago. Josa med 99, Josa medium. Pa-halter, not stretchy, Josa medium. Josa medium. Jenna, 1-3 Jenna. Small na dress, pamain ako dito ng zebra. Padded to padded. Zebra, small na dress, zebra. Zebra, small na dress, zebra.